Hello friends song narok jatno lam sogan YouTube channel lo hingko narok no tini phaidang narok no phunok nai ani bando kopi kai mani ani bari bando kopi simi ai ko mo hingka bando kopi lot hingke yango tongo phantok mukhoi lot iko yango side to 1 week kha haini bagai ko winter season ba teiluwo phungsarik maluwo ta hingke watui bukroi yang bando kopi hingke yang hingke iko phantok sara tuoi jirani ani phantok sara tuoi kairi mani hingkai oro hingkai mo hingkai donia asai ako hingkai yang hingkai ai moso sara tuoi kai mani kisa abo thimra nai ma hain tokha ukatal kai man bagai areng na sawi maya khuta haini bagai ating tokha hingkai ko bando kopi hingkai pura kesrang nong tongbayo mo hingkai je kai frun hoite kesrang no mo kisi pan thia ga mo jotno pura kaisi pan thia ko kaisi pan thilia kai ko chikon chani bari ang bus kai hamjak bari ro khainani kai dele nai kini khayo teiluwo amti khain tongo tai ko chikon sa mo thangai de naruk mano amtei mang khlai try khai ma to hambai friends song na ro jotno